Masaulaon di hari nauli di bulan naringganon nang merlasi roha hita ima marhite-hite anak kota nang macalo pasu-pasu perbagason marhite na poso itu hatta ido sihalat sonota alanisian hami na tua-tua muna mang na tinggal di bawah pasogito sidohonon nami tuhamu barita nauli sadario ido pakyo muna laho mengalugahon roda ke keluarganya tanpa firman Tuhan akan keliru. Yaho taya mang Jerman 32 inang baru tapu bola. Yaho suku maju hamuna 2 9 kali 9 berapa jumlahnya? Mulai hari ini si Manjuta dan baru tapu bola akan bersatu. Amin. Ima tahalatso. Ingoti aku ingot dotonannya pure bora bah. Sia halisia walaupun sada au hapero inat tajawku ikut tetap bersada di keluarga bersatu di dalam Tuhan amin songoni matu amang lasmar hari nang lalu sahu begitu hatami alai ngaliat Tuhan be pangidu ammi anak siap pura mi ngampar haso tabbe di pasu-pasu Tuhan tamana sida tibu mana itu la tua sikoru dulu di purba tua di tongos debata mari nasida tua anak tua boru dongan na mai saruma tua bertangiak kamu asa di paitur tuhat ta ulaut datu katikinan yang ro gajak umurmu mabege barita saya buha bajuni sapura monian saya bawa matua barita nan ro horas sami akan madonga munana sa suhuton lasu donga munana sa ulaun pasatami matua oke angko pangapot da pola kita suhuton do nami naing mula naing mator-tor nami baik damang mari hami godang mula-mula las padoma cukodak sobe godang marliadi
Nami maulon nami. Tinahum wal tio binait tu panuhatan. Baik kodrak si tio las padomu ma tu hasahatan. Grabe. Hot di tempat di Saburo. Totong mengarbo hita apa na dikyon. Ima di na mga lapasu-pasu parboga semua. Di Parhobas. Alairu nama sao kami amang berudi. Masai ala tok kita boy marla siroha apa na dikyon. Disok ka na yung burumuna. Jong di ataran na binangon. Pangataran niya anak pangataran di burun apa na dikyon. Ima di na mga lapasu-pasu parboga pares harepeon. Lain nami dot inang paunami apa na dikyon. Alani disok kami ang burumuna sa luna. Dosi batun di buru. Makalason di pesta ni lain nami buat ng parang iskion. Tarsongo di penno songon sepani umma tu hamuna janami tulas marohan muma majalo nami butima. Matutu. Amak pati nami. Lain manotor mahami. Badang maturi hami godang mulu la. Las parong tu godang.
dam dinahum weltina binatu panahatan. Baik dam matunggu dak situdio las baru matunggu dak kasatan. Aranoksi Tapuji Tuhatta, hilas rohatta silarion, ima di naung majalo, pasu-pasu pardong saripeon, aparaniba di son. Di amat tua, do inat tua. Berek kami di son, dongas sahu tam. Tu saya sopi kami sudah, saya halangan nauli mana sida. Ala dilas dohanami selarion narohot dohami malas roha dina pajongjok persari peon aparani ibadison apara di selarion omma ari nauli ari nadinggan nau pinasah di tuhatta tuho ima di ari nadingganon nunga hot ripebeho mat hite tangan ni tuhani selarion matutu di jalho ima pasu-pasu persari peon anggiak ma naung di jalho ima hata di tuhata marhiti na posonai sedarion ima pakke damang di nabar lugaho di na mga lugahon parsari peon ni sayang gi matutu di dongani tuhak ko nang di pangaratuani sa itong matuhan na mandongani hamu nang di parakari joan sa tuhata ma na mandongani hamu na saluna jepek hon nami Tuhamuna bonanya suron nami agiak ma di pasari pemujulan rion di leo tua ma dihamu songon ni dokonina tua tua lat mena tua si korung tua anak mahamu tua boru donga mumau donga muna mai sahur ma tua songon na dokonina tua ron nami asa bitam narumiris mena tua pun semoro anak berihamu riris boru petu matutu asa saat solu satu baktian saat masudi hata nauli hata pasu-pasu saya saat maita saat penggabian satu parhorasan ima hata nami para sidoli matutu jadi songono dihamu benar suhuton merbangi dua kami stel tortor mahita teh ba seropi hamuan non lau menitnu kami nong Roma hamu stel tortor mahita hitate dosroha nang tahu tak. Tapi ada waktu. Holo. Ina mah jadi kami berjudul mengira musik. Kamu memang itu. Naing mga liap mahami. Laho manit niuk. Ima bonani suton. Baik damang maju di kami. Tortor mula-mula. Padung ma tu godang soba-sobai.
Godak siti do tio pada muda mang ma tu godak hasana di beda mun nauli. Mau lihat mah di dongan sautan kami. Baik kamu tes di dongan sautan. Allah. Kami di Sacaluna namaradale bariban arisan sudena. Jadi di hamuna bona suhut. Oh, Maulihat mari tuhata maulihat mari ita saluna ala di bahasa nahi pasat do ita saluna. Ro mangadopun aka ulau di peradatan di perdagingon di hasil mauni di bahasa sadarion. Di hamuna bapak udah. Mangido kami yang ngami sian arisan ale dohota kasih jude. Saya gacang mamurmu naga beboy ho pamudai di ponoparmu nang di 2 ton. Jadi maulihat mak posrohaku di si ala numa di bagasan di dalam ho saya sudah aka ulonon. Jadi posrohaku ulonon muma sudene. Jadi songoni menang di hamuna. Pengantin berdua bijamu atau mulai secara segi pengalaman ngetipu di hamu utipu di hamu set di hami. Ada pengalaman kekeluargaan utipu di hami. Jadi madalat dia situ ngama hamu na madalat ton kekeluargaan asa terpasu-pasu hamu. Asa itu pakot Tuhan mari hamu na diru ni di pitah Tuhan mari hamu diru ni di perdagingon ni di hamurau dia gabeon. Asa anggiat boy marlas neroha akan natutamuna soalnya nang dita saluna di 2 tahun. Jadi horas mari dita saluna mulai daka pakatayon daka ulon pakatayon nabulu gacang alai mulai mamertiki banuain makelewatan non. Jadi pesoni hatas kami ale-ale arisan do jule-jule ba sah manauli sah manadinggan sah ma pasu-pasu perdengyo diamuna. Soni manang di patut dia muna. Soni mahata sa kami sa luna. Lihat ba muna rupiah kahataon. Si Jalo. Di son hami rodo sian arisan ima si opak pisoran. Jadi di hamuna among dohot inong di cenditikyon di anggara dasarta nata patupai ba adong di son hubay kami guarna. Alana kebetulan ne 2 pesta. Jadi tung di arisan tapendonga di kui saluhu nai ba pos marohamuna saha doi. Jadi tung sosadia pendong nahu pasat tamion las marohamuna butima. Jadi atas kami harisan ale-ale dohot sejule-jule saat menulis saat menadengkan. Jadi langsung tortor masuk merasa tortor mamang. Jadi maulihat mak di hamuna parmusin kami. Gabi. Karena masih patari paran hata nauli hata kepanggil para rasa kami tubuh nasuh di son. Mangido kami tuamu, kamu aja godang mula-mula. Pada mamu atu godak sapa-sapa nai. Gabi emang gabi. Sopa bapak rumah.
jule bai damang ma godang nama rendiati. Upasata Leon, Bariban, ale-ale dot si jule-jule. Jadi dia muna permusik kami. Kalian masih kau sudah kau lawan, dakabuma godang hasaton nai, baru mama tu nai asa horas legal kita tu julenon. Kita mana sini? Sudah nasa ulah ngai so na ni jong ni. Ya upe, ikomek keluar dari kami ate. Olah tulang. Di hamu permusik kami. Gabi emang gabi. Asa manut terjadi. Dot akabere nami, pemurun nami so. Ale perjolo, badamang majo, godang mula-mula dot soba. Diamo arong do sironomu. Setabi gur teido iko perjulu do ina soba akayang goyanakon. Neng rohami manoba raja ya kahula-hula di bagasan detikyon. Batuk susadia ben nona tar soba kami kerajaan kami karena tulah lasma rohamona. Alarong musik kok kasih mamora eso. Dak sudah puli nawatik puli di si mamora. Dak sudah uli do mamora hita. Akabar hula berbolu nakso si beron nami susadia. Amak pade nami. Neng rohai manoba raja baik kamu mah nahopar tusi.
berbunga-bunga tangan nami. Gabi tulang. Sayang dia memang sikap me di hamu na saluna. Sino rin na pinahan gabi na ninula. Maju tu tulang. Ibasa mo di ramo di Tuhan. Oh lah tulang. Jadi naik marmeme bere nami mami ibu sa tikyon. Ala ni amang permusik nami. Gabi. So meme ami bere nami. Son badamang ma siburulopian na uli. Gabi. Jadi
baik tata sipuli mate. Jadi sipulan naik mah gondakta di permusik nami. Gabi mang gabi. Ma hasahatan badu ma tusi tutiu.